Mbukeli, siqala ihora lesibili ke manje lapha ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sishisa bhe namhlanje, njengoba phela ubonile ukuthi ziyawa, ziyaphohloka, siyajayiva ke kugogo. Lwesihlanu ke namhlanje, i-Friday, kanti ziyimfry ke kulabo abazothola laba bafana. Yazi ke mbukeli, khona abatheke siyayihlaba namhlanje, asiyi. Abanye ke sebeyifonela iy'nduna zabo, bathi ayi umphathi namhlanje angiphumeleli, ayi umphathi uvele wablue-ticka ke, akaphenduli. Lapho-ke awusazi noma uye noma ungayi. Uzothi uyaya, athi hawu, mosuthi awuzi, uthi awuyi, athi hawu, ngeke ngasho ukuthi ungezi, bese ungazi nje ukuthi wenzeni. Webaphathi, ephendulani, msani ukusiblue-ticka. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMalu. Sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi la Ekhaya Jikelele ngehora lethu lesibili. Nkosi kakhulu Mamtshali. Mbukeli, ngoku singena ewe kwiyure yethu yesibini yenkqubo. Oko ke bonakalisa ukuba singena singaqali, kwaye ke ngokuqinisekileyo asigqibelisi, ngoba kusekho nalaa yure yesithathu singayivayo, isilinde ngomonde. Kanti ke xa sithi krwaqu kwiyure ngaphambili, nali nqaku okanye elinye lamanqaku besinawo. Inkokheli yombutho i-EFF uJulius Malema uqinisekisile ukuba cimicimi wombane ungasombululeka kwiinyanga ezintandathu ukuba ke umbutho wakhe angaxhuzula imikhala emva konyulo. Nakule ke mbukeli iyure esingena kuyo, kuninzi esikuphathele khona. Qiniseka awugungqi, awujiji qhosha, uhlele zava, wonwabele inkqubo ithanda kunene. Ndim lo uNonkanyezi, inkanyezi ke nomsantsa phakathi kwezinye, uMadlongothi uMazipho Mamshukumo Zondwa ngezakhe. Mbukeli, masijonge ezibhala phambili kule yure. They are prepared to dismiss all this progress because it does not serve their narrative of a failed state. Mongameli uCyril Ramaphosa bephendula imibutho yezopolitiko izolo ngelithi eli lizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. So let's give Hugo support and Hellman and the background staff and the boys. Let us allow them to continue the way they did in Ivory Coast. Inkakha eyayidlala ibhola elinenkosi phakathi uDr Khumalo uthi unethemba lokuthi Bafana Bafana ingakwazi ukuyodlala kwendebe yomhlaba elandelayo. U-16V ukusho lokhu ngemva kwemiphumela egculisayo etholwe yiBafana Bafana kowe-AFCON. Mongameli uCyril Ramaphosa uthi eli lizwe lithe chu liguquka ngokumandla ukuba libe ngcono. Mongameli ke bephendula amaqela aphikisayo, bephendula kwintetho ayenze epalamente kulwesine weveki ephelileyo. Mongameli uRamaphosa uthe nakubeni kukuninzi okwenziweyo kusukela ngonyaka ka-1994, kukho abo abathe abafuni kuvuma ukuba zikhona iinguqu ezenziweyo kweli. Intetho yokuvula ipalamente kamongameli isona ngamafuphi ihlaziywa ngokuhlaziywa susela kuyenza kwakhe. Ukuqala ngolwesibini nayizolo, onke mamele icakacwa amaqela aphikisayo inikwe ithuba lokuba zityanda igila ngayo. And as they say in the classic, die hoogste boom vang die meeste wind. And yes, and I know I will also catch the fiercest wind, but I catch it on behalf of the people of South Africa. That I know. Umongameli uthi nangona zikhona inguqu kweli, kukho abo benza ingathi akwenzekanga nto. They are prepared to dismiss all this progress because it does not serve their narrative of a failed state. It does not serve their political aspirations, and it does not serve their narrow interests. They do not want a national democratic society. They want to preserve racial privilege and to reverse the fundamental social and economic transformation that is taking place. Ezikhomba isifuba umongameli wazise ngeendwendwe zakhe nezilulutsha oluseze ngobuso, isithi abanye kulo mlitsela nomthinjana ziinjineli, amapolisa nabaqhubi benqwelomoya, aba athi xa ibabiza ngothi tswalo. We need to celebrate the fact that young people, yes, like Tintswalo, have had opportunities that were never available before. But we also need to recognize, as we did in the State of the Nation address, that young people like Tintswalo still have many challenges. Despite everything we have achieved, many South Africans, young and old, are concerned about the state of affairs in our nation, and rightly so. Phakathi kwezinye izinto ezizuzwe leli, uthe ligalelo elidlalwa leli lomdibaniso ukuthetha egameni lamaPalestina, esithi lo gama exhalabile ngemeko yabantu eGaza, kodwa uchwayitile xa ebona iinzame zeli zixhaswa nangamanye amazwe ehlabathi. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ingaxazululeka inkinga yogesi kuleli zwe. Ubebambe isithangamini abeyindaba izolo eGoli. Baza kuzijula ijacu kwaye bazibophelele. Umbutho we-EFF uthi ubekhe nje wangena kwizakhiwo zomdibaniso, oyena nqontsonqa wabo iya kuba kusombulula intsumantsumane yocimicimi wombane ngokukhawuleza okumandla. Load shedding can end in 6 months. Brian Molefe is waiting, Shem, ready. Matshela Koko is waiting, ready. And many other professionals, including the current CEO, by the way, of Eskom. UMalema umentla ekhusela ngako konke isithembiso salo mbutho sokunika abo bangaphangeliyo nabophumelele ibanga lemetriki isibonelelo sewaka, 3000 kwabo banezidanga kwanama-4000 kwabo banezidanga ze-honors. Uqhube ngelithi lo mbutho akazinanto intsha, kodwa uza kongeza nje kwisibonelelo ebebesele besifumana kakade abantu abangasebenziyo. Why would you say you'll give graduates money? Where will the money come from? They are giving graduates money now. What are you saying? Graduates with no source of income and no employment are given 350. There is a doctor somewhere who's called an unemployed doctor who gets 350. Why are you doing that to kids? UMalema wongeze ngelithi amalungu e-EFF afuna ukuba ngamalungu epalamente kwakufuneka abe ngumgangatho ophezulu. I-EFF ke ngoku iza kuqala ukuphehlelela imiqulu yezithembiso yonyulo kumaphondo ukuqala kule nyanga izayo. Njengamanje ke, mbukeli, sekuyisikhathi sokuthi ke siphose amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani laphaya kwisimo sezulu. Morning, ladies and gentlemen. This is your boy Mtsakatsi Kush, all the way from Alexandra. This one is called Mahala. I'm gonna teach you a bit of Tsonga. Hope some of you understand, but let's go. Shoo. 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 Hey. Whoa. Minchumu yo kala, van'wani vo sala. Mi nga hemba mi vulavula ndzi ta humelela se ma vona swo fana ma va n'wi yeke. Vavasati va ndzi koka hi swikipa va dya gama va ni beja va ku ndzo cinca ndzo rhandza ku acta. Woah, ndzi ta va komba xilo one tester, ha ta lava mali one tester, ha ta ni kuma ndzeni ka festas. Living life le loko va teka photo va endla loko. Shoo. Mi nga ni khomi, mi nga ni khomi, munhu loyi wa ni kelemela, n'wana loyi wa ni tolovela, mali na yona yo ndzi landzelela, hosi ya n'wina ndzo mi rhangelela, vanhu vo ndzonda mahala, vanhu vo ndzonda mahala, kasi mi ndzondela yini na lebyi vutomi mahala, twa tshama hansi khoma dzaha, lebyi vutomi mahala, hina hi lava majosi la, kasi u le kwini majosi la, loyi wo duma hi foni, hina hi tilela josi, fika ndhawini a mi voni, hina ho tlangela. Let's go. Vanhu va le kule, vanhu va le kule, vanhu va le kule, vanhu va le kule, khale khale, ndzo ku teka meleke ma, ndzo wi titsone vurhongi leri, khale khale ma, khale. Thank you so much. Nkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele ekhaya jikelele. Iqela ke leBafana Bafana uDr Khumalo ukholelwa ukuba iqela lesizwe laseMzantsi Afrika lebhola ekhatywayo lingakwazi ukuya kwindebe yehlabathi yeFIFA ka-2026 eMelika, eCanada naseMexico. Iqela ke lenze ngaphaya kokulindelweyo ngokuphuma ke kwindawo yesithathu kwitumente yakutshanje ye-2023 Africa Cup of Nations e-Ivory Coast. IBafana ke ethe yafumana imbasa yobhedu okokuqala ukusukela ngonyaka ka-2000. For them to qualify, let's not dismantle it. It's not yet broken. So let's give Hugo support and Helman and the background staff and the boys. Let us allow them to continue the way they did in Ivory Coast. So I would like to believe that yes, Nigeria is in our group and all that, but from what I've seen in Ivory Coast, I can tell you now that I can bet all my money and tell you that South Africa can overcome that obstacle. With SAFA, I have appointed the technical director, Walter Steinbock. I've worked with Walter, I've been with him in courses, and this is the right direction that we took in terms of having a technical director, because he knows exactly what is needed out of SAFA for us to have a continuation of the players and the technical team. Mbukelo kwamanje asinje qu 8 lemva komzuzwana siyabuya. One more time, it's your boy Mthakathi Kush all the way from Alexandria. Me and my team, we were able to just reach out to those people and saying that, yo, there's a Tsonga kid out there from Alexandra and we want to try something. And they gave us that access. Kabza gave us all of his time for us to create the song. And big shout out to him, big shout out to Obama Porisa and Mthakathi Kush is out here today because we believed in ourselves, Sabah Procha, and they gave us an opportunity and we're here today. So, ingoma lena, because it's the biggest song, I mean, right now, Umthandazo. Like, yona, bekumqondo kabani nokuthi ubani oqhamuka nama lyrics, because I think more than anything, abantu, what I like about the song is the fact that it's a prayer. You know what I'm saying? It's a prayer. It's not just like, hey, siyagroova, siyagroova kumnandi, but it's like, you can even see if you perform le ngoma, because you know the people are like praying with, oh Lord, sisi vele abantwana bakho segroovini inkosi manje, kodwa awusikhumbuza, awusikhumbule inkosi asinamsebenzi, si unemployed, kurafu, but iculo leli libanikeza hope. Of course. First things first, this song, Okokuqala, it's not for us. This song was made for the people. And how the song came about, I was with Kabza and Sizwe. Mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonke ukuthi usahlezi kanye nathi. Eyi, kumnandi ekhaya jikelele makhole. Yamnandi imthandazo. Yho, sana ndayiva ngaphakathi into yobana jonga uThixo uvile. Hayi, uvile. And izolo bowungibuza ukuthi kuchaza ukuthini ukukomelela, sesiyitholile i-answer. Hawu. Komelela ngwana wamino. Hold on my child. Hawu, nkosi yami. And wena ubomi wena Mamtshali ngamahla ndenyuka, and umculo udlala indima ebalulekileyo into yobana sivuseleleke. Kuhle kakhulu ke xa sizova imiyalezo esizothi kwesi simo, njengosisho into yobana kune-issues ze-unemployment, kodwa xa umamela ingoma iyakwazi into yobana ikuphakamise, uzive unethemba, uqonde uba noba uyavuka uyatyhala uthi. Ngithanda indaba yokuthi uKhush ucula nangeSitsonga, ukuqhakambisa iy'lwimi zethu kubaluleke kakhulu umbukeli ukuthi kuze ulimi luzoqhubeka. Manje kuyajabulisa ukubona intsha, ikakhulukazi kulo mculo wamapiano, lo mculo omnandi, ukuthi how there's somebody who's thinking ukuthi no, let me do it ngesintu, ngishaye ngeSitsonga, ngiqhakambise iSitsonga sasekhaya. It's very nice and very nice to witness. Usasekhona kuKhush, usazosipha-ke futhi umculo omnandi. Ndiye ndaqonda ubana jonga khathi ke ndimgooglishe, ndingene phaa kuYouTube. Xa ndithi ndiyajonga le ngoma, 12 million views phaa kuYouTube. And njengoba usitsho into yobana le ngoma iyavuselela, nee-comments ziyatsho, and ndiyayifuna lena isuka phaa kuSibusiso phaa kuYouTube kule ngoma ithi, to everyone who is suffering from depression and anxiety, please know that God is with you, because this song hits the spot. Athi omnye user, this song is a prayer for all unemployed and those on the verge of giving life in life. The victory is near. Uthi ke ngoku omnye, those song vocals on the background are giving me some goosebumps. Uthi, I don't understand the language, but ezazandi into ethi, you know when they say music is a spiritual language, you may never understand the lyrics, ne language, kodwa izawuthetha nawe uqonda uba ndine-goosebumps, ndiziva ndinamalwele. Sathetha nge-goosebumps, valaza. Hayi, iValentine singene endlini lakho la sasiphumile kuyo, sesakhohlwa nosike yaba khona. Kunento entsha erhaca kuthiwa it was the Lerato Kganyago Day apparently. Again. Hayi, ngeke angisafuni nokuzwa ngoba ngizoba jealous. Khosh, cela ushaye into yakho lapho uzosinikeza iculo elimnandi elithi Hlokoloza. Yes. What's up? This one is for Gomora. What's up? Stand up. Sure. Fuhlale kasi, any kasi, each and every kasi ngelelakho. What's up? Sure. Yeah. Intoni ngani khulifele mbelekweni. Ever since ikhula kaziqonde amasenise. Khuphuka bobharo lovu fela neseleni. Mele uvule ingqondo umngane ubuthele isheleni. Intoni ngani ngathi push isinokono. Yazi ngathi ngipush isinokonoko. Trish ngathi uphethe isinokonoko. Bathi drip imanzi ngathi skoropo. Ebusuku ngilali ngathi yokoko. Suke endleleni. Shu, bathi ngasondlula uphampasani. Elikaslamsani. Bathi ntwana uzotantasawa. Asabi. Stantasawa. Ngono ngithi mvuke mama. Ngoba impilo yami yahlokoloza. Bathi impilo ngathi iyahlokoloza. Bathe kasuvuke ekuseni uyibuke esipilini. Masuvula umnyango sekushubile. Awuthi ngiyobabona le kwamili. Amagrotman aphethe imisa gangemini ngisesinini. Naba nabo khata sebemile. Ngathi namba seyiphumile emoyeni seyibiziwe. Nyaka senekhethi kodwa akekho noyibonile. Ngikhalela nontwayizini izolo bamphakile. He couldn't even take a 5 friend from me, he need a milli. Ngeke ngothi pizza ngcono ngibambe uwanda. Edishe ngebhiya ngijike tsutsumani. Ngikhuluntu baba uthwala highway burial. Talk about the one who gave my granny imali serious. Ngiyangcwala egaslam lapha e15. Ngiyamgcwala uSinemani wase18. Nabo meli bamba seflatini. Ayadlala banyathanda igaslam. Asabe asondlula ubambasani. Bathi elikaslamsani. Bathi ntwana uzotantasawa. Asabe stantasawa. Bathi ngcono ngithi ngivuke mama. Ngoba impilo yami iyahlokoloza. Ngithi impilo ngathi iyayihlokoloza. Asabe shu hlokoloza. Bathi ngasondlula uphampasani. Asabe elikaslamsani. Bathi Sona uzotyandla sawa asabe sityandla sawa ethi ngcono ngithi ngivuke mama ngoba impilo yami iyahlokoloza bathi impilo ngathi iyayihlokoloza hlokoloza. Thakathi Kush, thank you, ngiyabonga bafethu.